Il existait à la fin du Moyen-Âge un site habité depuis le 5e siècle sur une colline située au nord de l'actuelle ville de Lviv. C'est le prince galicien Danilo Romanovic qui construisit le château sur la colline et développa la ville dans la plaine vers le sud pour son fils Lève, le lion. Et c'est ainsi que Lviv est connu aujourd'hui comme la ville du lion. Le dessin des rues et des places qui se sont développées depuis cette époque. A été conservée jusqu'à nos jours, malgré les destructions du temps et les guerres. C'est grâce à cette authenticité, autant que par les constructions du Rhinoc, la place principale, que la ville a pu être inscrite au patrimoine mondial de l'UNESCO. Le Rhinoc est l'hôtel de ville, traditionnellement placé au centre de la place, qui accueille le marché. La place est carrée, entourée de maisons élégantes, à l'origine en style gothique. Un incendie en détruisit une grande partie en 1527 qui fut reconstruite en style Renaissance. Au fil du temps, des maisons baroques ou modernistes se fondirent harmonieusement dans l'ensemble. Les musiciens de rue sont nombreux et très appréciés. Ils sont aussi souvent très talentueux. Celui-ci joue sur un violon transparent en alfidélasse. La place est riche de restaurants à thème, tels que le Masonic Lodge, le plus cher de Lviv, le Beer Theater Pravda, où l'on trouve les meilleures bières d'Ukraine, de Belgique ou du Royaume-Uni, et bien d'autres. Se dressent des fontaines décorées des statues de dieux romains, Adonis, et Diane, Neptune et Amphitrite. Quand le besoin d'un opéra se fit sentir en 1898, le centre ville était déjà bien construit. Zygmunt Gorgolewski présenta le projet le plus audacieux couler des dômes de béton au-dessus de la rivière Poltava qui passait par là, et construire l'opéra dans le style pseudo-renaissance viennois à cheval sur les deux rives. La Poltva, qui traversait le depuis le XIIIe siècle, fut enterrée. La grande fontaine qui chante juste en face de l'opéra, c'est le pendant aux eaux qui coulent en dessous. Touristes polonais en pleine découverte. Ah, il fait des petits nuages là, mais le... bon. Et des bulles, encore des bulles, plaisir éternel des enfants. <t> en> La multiplication des bulles. Les petits kiosques qui servent café, gâteaux, cigarettes, journaux et tout un tas de bricoles sont typiques des villes de l'Europe de l'Est. Le premier tramway électrique de Lviv a été mis en service le 31 mai 1894. Les épouses des ouvriers du tramway à cheval l'ont bombardé le jour de sa sortie avec des tomates et des œufs pourris. Un journal de l'époque raconte que la respectable épouse du conducteur qui devait être remplacé, ayant jeté sa jupe au vent, montra ses fesses à la machine par dérision. Aujourd'hui, le tramway jaune à la forme vieillotte qu'on appelle Electron fait partie du paysage. Au centre de la place Adam Miskiewicz s'élève une colonne néoclassique érigée en 1904 à la gloire du grand poète romantique polonais. En 1945, quand la ville de Lwów, polonaise, devient l'ukrainienne Lviv, un accord est signé entre la Pologne et la RSS d'Ukraine qui permet à la Pologne de rapatrier les monuments culturels liés à son histoire. Ainsi, Jean III Sobieski et Alexander Fredro rentreront donc en Pologne. Mais Adam, aimé et apprécié des Ukrainiens, restera à Lviv, où il trône toujours à côté de la statue de la Vierge. Les petites rues autour de Renok sont très appréciées des touristes. On y retrouve à la fois des bâtiments de style Europe de l'Est, des résidences baroques ou renaissance avec parfois une touche gothique et des immeubles modernistes fondus dans l'ensemble. et aussi des matériaux d'origine à l'intérieur comme à l'extérieur, pierres taillées et sculptées, bois travaillé, vitraux, fresques et peintures en trompe-l'œil, sans parler des petites boutiques si alléchantes. Au bout de la rue, l'église de la Transfiguration qu'on visitera plus tard. Vom vom. Vom vom. A première vue, une balade dans cette belle voiture ancienne semble bien sympathique. A seconde vue, c'est un modèle moderne électrique, rude déception. Le marché qui s'ouvre devant le couvent des Bernardins est un ensemble de petites allées couvertes et étroites où l'on vend beaucoup de vêtements, lingerie, maroquinerie. Peut-être des copies de marques, je ne vais pas vérifier. Sorry, sorry. Au centre, un petit marché en dur est réservé aux fruits et légumes et aux viandes. Très complet et sympathique ce petit marché de centre-ville. Palais Pototski fut la somptueuse résidence du ministre-président d'Autriche Alfred Joseph Pototski en 1880. Il a été construit dans le style classique des hôtels particuliers français, et il fut confisqué en 1940 par la République socialiste soviétique, et son parc disparut et se couvrit d'immeubles d'habitation. Aujourd'hui, il abrite la galerie nationale d'art de l'UIF. Le voyageur qui s'arrête pour une nuit ou un repas au Citadel Inn, luxueux hôtel 5 étoiles, ne se doute pas des drames anciens vécus derrière ces admirables murs de briques rouges. La tour Maximilien, ses annexes et les fortifications furent construites en 1850 sur une hauteur au sud-est de la ville par les Habsbourg pour tenter de contenir la révolte qui sourdait dans toutes les capitales annexées de l'Empire austro-hongrois finissant. C'était un rappel de la force militaire de l'État, mais son rôle s'arrêta là. En 1940, l'armée hitlérienne reprit les bâtiments et les transforma en camp de travail pour les prisonniers de guerre, le Stalag 328. Des baraquements, des casernes furent construits à l'intérieur d'une quadruple enceinte de barbelés. Les prisonniers de guerre étaient triés à l'entrée selon leur nationalité, leur confession ou leurs idées politiques ceux qui étaient choisis pour travailler mouraient lentement de faim et d'épuisement les autres finissaient leurs jours abattus derrière les murs de la tour de la mort ce camp relativement petit fut libéré en 1944 et abandonné c'est dans les années 2000 que l'emplacement fut racheté par des entrepreneurs et transformé en hôtel de luxe où aucune plaque aucune carte aucune photo ne rappelle le passé Après cette visite mélancolique, on redescend vers la ville et ses musiques variées.